Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalan ulang ya Ibu ya. Perkenalkan, saya Qori Miftahul Fahmi Pratama, mahasiswa Sekolah Tinggi Ilmu Kesehatan Sukabumi yang kebetulan sedang berpraktek di RW 6 ini di Sindang Sari di Rawabungur di RT 2. Nah, sesuai janji kita kemarin waktu saat pengkajian bahwa saya akan mengkaji status kesehatan Ibu. Setelah itu saya analisa dan didapatkan beberapa masalah yang Ibu alami. Yang pertama, rematik dan diabetes ya Bu, atau penyakit gula ya. Ya, yang pertama, setelah saya kaji juga ada masalah keperawatan di rematik itu ada dua. Yang pertama ada nyeri karena saat pengkajian Ibu bilang bahwa kaki Ibu sebagian sebelah kanan bagian paha merasa sakit seperti ditusuk-tusuk. Ya, selanjutnya di masalah rematik itu ada insomnia karena waktu saat pengkajian Ibu menjelaskan atau mengatakan bahwa Ibu sering bangun lagi jam 1 ataupun jam 2 karena merasakan nyeri. Nah, selanjutnya ada masalah DM atau penyakit gulanya Ibu. Saat pengkajian Ibu mengatakan bahwa terakhir cek sekitar 3 minggu yang lalu kadar gula darah Ibu yaitu 200 ya Bu ya. Oleh sebab itu, untuk masalah keperawatan pada diabetes mellitus atau gula ini, saya mengangkat diagnosa keperawatan resiko ketidakstabilan kadar gula darah. Nah, untuk selanjutnya, karena saya telah janji juga setelah pengkajian saya akan melakukan penyuluhan mengenai rematik dan diabetes mellitus atau penyakit gula ini. Nah, hari ini saya akan melakukan penyuluhannya. Untuk waktunya kurang lebih 20 sampai 30 menitan. Untuk waktunya di sini saja. Nah, untuk bahasa mungkin karena nggak terlalu formal juga, bisa nggak saya campur pakai bahasa Indonesia dan bahasa Sunda. Baik, kalau seperti itu apakah Ibu sudah siap? Bisa. Baik. Gula teh anu mana sabaraha? Nah, nanti dijelasin Bu. Oh iya. Nah, untuk selanjutnya di sini medianya ada PowerPoint, laptop PowerPoint di isinya ada tentang rematik, pengertian, dietnya seperti apa dan lain-lain. Sama dengan rematik, diabetes juga ada pengertian, diagnosa, penata laksanaan dan lain-lain. Selanjutnya yang pertama di sini ada rematik. Nah, ini bahasa ilmiahnya atau bahasa medisnya rematik itu adalah rheumatoid arthritis atau RA, merupakan penyakit degenerasi pada sendi yang melibatkan kartilago, lapisan sendi, ligamen dan tulang sehingga menyebabkan nyeri dan kekakuan pada sendi. Nah, selanjutnya ini menurut Samsu Hidayat sama teman-temannya tahun 2013 mendefinisikan rematik adalah sebagai kelainan sendi kronik yang disebabkan karena ketidakseimbangan sintetis dan degenerasi pada sendi, matriks ekstraseluler, kondrosis, serta tulang subkondral pada usia tua. Nah, karena ini mah bahasa medis ya, saya juga nggak terlalu ngerti. Nah, saya akan coba mendefinisikan dengan simple. Jadi rematik itu kalau lihat dari sini adalah penyakit peradangan sendi. Jadi sendinya itu membengkak, ya meradang dan membengkak, yang biasanya terkena pada usia lanjut atau lansia. Tapi menurut beberapa penelitian biasanya tanda dan gejala dari rematik ini muncul kurang dari 40 tahun. Jadi orang kurang dari 40 tahun juga biasanya menunjukkan tanda dan gejala rematik. Udah tua ada yang pantas. Ini mah faktor U-nya. Faktor usia mennya lah, segala kalawas. Ada semakin tinggi usia biasanya semakin muncul rematik. Untuk selanjutnya di sini ada manifestasi klinis atau tanda dan gejala. Nah, ini RA atau rematis ini dapat mengenai sendi-sendi besar maupun sendi kecil. Distribusi atau penyebaran artritis atau rematik ini dapat mengenai sendi leher, bahu, tangan, kaki, pinggul dan lutut. Nah, di sini dijelaskan bahwa yang kena itu bisa leher, bahu, tangan, kaki dan lututnya. Yang di Ibu Hamso itu kakinya ya. Iya. Nah, ini bawa mas tangan. Oh, Ibu Mamas. Tangan sakit sampai
Ya, nah, untuk tanda gejalanya di sini yang pertama ada nyeri seperti yang ibu rasakan. Ya, nyari malam ke jam 12 kentut. Susah tidur ya karena nyeri nahan sakit ya. Aduh dah kalau kebayut ya. Nah, untuk selanjutnya di sini ada kekakuan sendi. Nah, biasanya kalau udah parah, tapi beberapa kasus juga kalau nggak parah mah biasanya ada kaku, jadi sendinya tuh susah untuk digerakkan. Nah, untuk yang terakhir tanda dan gejala rematik itu ada krepitasi atau biasanya neretek nih. Kalau ada yang patah tulang, ya. Kalau di urutnya biasanya terasa ngetrek-trek ini. Nah, itu tanda dan gejala dari rematik. Nah, untuk selanjutnya ada faktor risiko. Yang pertama ada perbedaan ras. Jadi ras teh jika ada negro, nih orang anu kulit hitam, terus ada Cina dan lain-lain. Nah, ini juga menurut penelitian katanya orang Amerika, benua Amerika lebih banyak rematik itu di panggulnya, tapi kalau orang Cina, Asia, Afrika, Asia itu termasuk kita Indonesia, lebih banyak yang kena itu pinggulnya. Kalau Amerika tadi lututnya yang kena. Nah, untuk yang selanjutnya faktor resiko yang kedua adalah usia. Tadi bikin banyak atau bikin bertambah usia, maka terkena faktor rematik juga bikin besar. Iya. Selanjutnya. Nah, bikin bertambah pasti bikin tambah juga resiko rematik teh. Oh, di kamar nanti ya? Iya, si kucing nenek. Awas, Kucing kamu kan aku. Nah, selanjutnya ada faktor genetik. Nah, menurut penelitian, nah ini nggak tahu kenapa, tapi katanya di penelitian teh perempuan lebih besar terkena rematik daripada laki-laki. Oh iya. Udah jarangnya laki-laki mah. Mohon. Punten. Aduh, takut. Oh iya sih. Karena ada ima. Jadi, kali itu juga itu. Nah, selanjutnya ada faktor yang mempengaruhi kekambuhan rematik. Yang pertama ada pola makan. Nah, biasanya yang rematik itu nggak dianjurin makan dari olahan kacang-kacangan. Nggak boleh minum ya minuman yang terbuat dari kacang-kacangan atau makanan-makanan juga buncis dan lain-lain. Terus kalau misalkan daging-dagingan atau produk hewani yang rematik itu nggak boleh makan jeroan kayak usus, jantung, otak. Nah, itu nggak boleh. Yang selanjutnya nggak boleh makan yang bersantan. Nah, itu nggak boleh yang rematik juga. Terus nggak boleh makan duren. Saya dulu antara mahal. Mohon nese. Nasi mahal. Ada selanjutnya ada pola aktivitas. Katanya kalau kita banyak aktivitas berat, nah itu tuh bakal beresiko ke kekambuhan rematik. Tapi dianjurkan juga untuk rematik ini melakukan olahraga seperti senam rematik dan senam-senam yang lain. Nah, selanjutnya faktor mempengaruhi kekambuhan itu ada mandi pada malam hari. Kenapa? Karena nyatanya di dalam sendi itu ada namanya kapsul, ada kapsul sendi. Nah, kalau misalkan kena air atau kena suhu yang dingin, biasanya yang kena itu kapsul sendinya. Nah, kalau kapsul sendinya udah kena, bakal kena juga rematik. Nah, selanjutnya ada mengkonsumsi alkohol. Alam ibu. Nah, selanjutnya ada penata laksanaan atau kegiatan apa saja yang harus dilakukan pada orang yang kena rematik. Yang pertama ada pemberian terapi, nyata obat, bukan kata ibu juga di rumah ada obat nih rematik. Nah, ini juga salah satu tindakan yang tepat untuk meredakan rematik ya, nyeri.
Selanjutnya di sini ada pengaturan aktivitas dan istirahat karena tadi nih ada faktor resiko kekambuhan rematik itu beraktivitas. Nah, oleh sebab itu kita juga selain beraktivitas harus banyak beristirahat untuk yaitu untuk meredakan nyeri. Kalau misalkan nyeri kita harus beristirahat untuk menurunkan rasa nyeri. Selanjutnya ada kompres panas dan dingin kayak yang tadi dijelasin sama teman saya kan itu untuk nurunin nyeri juga. Nah ya caranya itu juga sama dengan buli-buli bisa kalau nggak ada bisa lewat botol ya, terus pakai bungkus lagi bisi panas kena tangan. Selanjutnya ada diet untuk menderita rematik, tapi ini teh saya belum nyari lagi diet yang cocok itu atau makanan apa yang cocok. Kalau yang terakhir saya baca tuh yang harus untuk rematik itu minyak ikan, tapi udah susah di minyak ikan mah. Tapi kemarin saya tuh keliling di RW 5. Ada lansia sami anu rematik, tak beliau mah nurunkeun rematik nate nganggo tangkil, tapi muhun nyata sahur si lansia nate cenah teu kenging, tapi aya nu nganjurkeun nganggo cenah. Tapi si tangkil nate kulitna daun kan buah, tapi kulitna buah nama teu kenging cenah. Muhun di dahan di ieu we dikulugkeun ya si buah nate teras di ieuna si China si sana si buah nate si kulitna di dimakan terus si buahna di di muhun di ada teh kenging cenah tampil teh mata kalau geurnya. muhun ya ta abdi ge nembe terang kamari teh. Aya dinya. Ku tangkieu cenah mah. Etana cangkangna kulitna gini. Muhun. Oh di eta direbus. Dirateum geus eta nganggo tangkieu. Muhun. Tapi si kulitnya doang. Kulitna on. Nah, selanjutnya di dia aya terapi konservatif pada pasien atau pengaturan gaya hidup nyata kedak olahraga, jaga pola makan dan lain-lain. Nah, yuk selanjutnya aya fisioterapi, pertolongan ortopedi, analgesik, anti-inflamatori, agen sareng glukokortikosteroid. Nah, itu biasanya upami berobat ke dokter, nah biasana dikasih obat-obat ieu nyata gunana kanggo ngatasi nyeri sareng teu aya pembengkakan atau inflamasi. Kan tadi di pengertian oge rematik teh ayana pembengkakan atau peradangan. Nah, obat-obat ieu teh untuk mengatasi peradanganna. Selanjutnya di sini aya pendarahan pembedahan makroterapi. Nah, ieu mah atos masuk ke operasi. Muhun. Nah, upami ieu sareng sami selekosib sareng golongan obat kortikosteroid teh sareng sami sareng nu tadi nyata kanggo ngurangi nyeri sareng ngurangan pembengkakan. Terus tiasa oge senam rematik, terus terapi pemijatan jadi dipijat, terus pakai obat-obat oles jika ibu mah di bumi pakai muhun hot cream biasa muhun. Selanjutnya di dia manajemen nyeri karena ibu kan tadi pas pengkajian nyeri cenanya. Oleh saya tanya sok berat gitu. Muhun. Ini sarang GPU analnya gitu. GPU mana ya. Sok kitu ya tamun gugah teh. Muhun. Tadi dia teh aya dua carana teh untuk mengatasi nyeri teh. Nu kahiji farmakologi atau pakai obat. Anu kaduana teu nganggo obat. Nah, nu diantarana nu teu nganggo obat teh nu pertama nyaeta mijit, masas. Anu biasa dilakukan pakai hot cream, pakai GPU. Anu kedua distraksi atau pengalihan. Nah, biasana pengalihan teh biasa orang ngabayangkeun sesuatu anu ngebuat kurang bahagia atau tarik nafas dalam. Selanjutnya ada therma and mechanical stimulasi. Nah, ieu mah bahasa Inggrisna tina kompres dingin dan kompres hangat anu tadi tos dijelaskeun. Selanjutnya di dia aya musik terapi. Nah, biasana upami tiris nyeri teh biasa ngedengarkeun musik supaya supaya kurang teh hilang gitu karena rasa nyerina. Dangdutan. Nah, iya mah salah kok mau nyeri gigi dangdutan bikin Kurang musik anu nenangkeun nih. Biasa oge murotal bisa ngadengar murotal.
Yang selanjutnya aya guide imaginary. Nah ini mah sama juga distraksi. Jadi pengalihan ngagunakeun cara orang ngabayangkeun anu ngabikin orang bahagia. Jadi orang teh mikirna teu kana nyerina tapi ngabayangkeun anu kanggo bahagia eta. Nah selanjutnya masuk ke diabetes mellitus. Nah cenah diabetes mellitus teh nyaeta salah sahiji penyakit anu berbahaya anu dikenal ku masyarakat Indonesia ku nama penyakit kencing manis. DMT atau diabetes mellitus atau penyakit gula nyata penyakit gangguan metabolik yang terjadi secara kronis atau menahun karena tubuh tidak mempunyai hormon insulin. Naon deui nyata. Cenah saurna teh penyakit gula teh nyata kan di dalam tubuh orang teh aya namana organ anu ngahasilkeun hormon insulin. Nah upami di dalam tubuh orang organ anu ngaluarkeun hormon insulin orang saalit terus orang seueur makan atau minum anu seueur gula, nah eta bakal nyebabkeun diabetes mellitus atau penyakit gula ieu. Nuhun. Gula mah tong mangsa ngopi, acara sok ngopi panen di eureun. Cara mangsa kolak mah teh mah tong. Ai saalit mah malah naon, tapi nyata tong sering, tong seueur. Ada nama seueur sekali. Coca-Cola. Oh, tah eta teh kedah, entong. Lihat teh ge sabenerna mah teh manis teh tong sering-sering teuing. Sabalah cuma tarang ngomong teh manis gitu teh mah aya mah anu. Soalnya kita kana gula aja. Lompatna teh. Aya mereka pengusaha ngopi ya gitu ah. Terus gitu dari siut. Oh, ada kana gula ieu teh kopi teh tiasa kana gula dilompatna teh. Selanjutnya gejala dina diabetes. Nah biasana anu terjadi gejala nanti anu pertama polidipsi nyaeta seueur minum karena seueur gula teh di dalam tubuh teh jadi haus we terus. Anu kadua banyak makan atau polipagi. Nah ieu sami sareng anu banyak minum tadi karena meureunan gulana seueur jadi lapar sareng haus. Nah terus anu terakhir gejala teh aya poliuri atau banyak kencing. Nah ieu mah da puguh meureunan seueur minum jadi seueur kaluar oge. Nah selanjutnya ya ieu diagnosa anu tadi ditaroskeun ku ibu. Nah biasana upami ibu teu emamnya selama 8 jam atau puasa pek di parios gulana teh. Nah normal teh di bawah 102 genep. Upami puasa normalnya sakitu lamun tos lebih berarti masuk ke gula. Nah selanjutnya upami teu puasa normalna teh 200. Tapi seueur oge anu nyebatkeun normal gula darah teh teu puasa teh aya anu nyebatkeun 150, aya anu nyebatkeun 180, aya anu nyebatkeun 200. Gejala mah data haus dara gitu. Tahu kamar oh cenah eta yang gulaan oh kena itu gula mau gula cenah sana banyak gula tuh eta haus mah mama 2 kali we terus santan tahu gula teh aya 2 power nama anu tipe basah. Soalna mun tipe basah mah bocek we sok buruk biasana mah. Mohon pangulahin operasi sabaraha kali bararase. Oh, sok biasa namu pamit buruk teh sok kena diteuk-teuk we. Nah, untuk selanjutnya di dia aya faktor resiko. Anu pertama riwayat keluarga atau genetik. Nah, emang udah jelas ya karena penyakit gula teh biasanya penyakit turunan, tapi mohon da ibu mantenya, ada ti bapak turuna. Nah, selanjutnya di dia aya berat lahir normal teh biasana 2 kilo 5 on 2500 gram teh 2 kilo 5 on semuanya. Mohon tah upami anu kirang ti sakitu mah biasana tos upami dewasa teh kena gula oge. Anu lahirna kirang ti 2 kilo. Mohon tapi teu tangtu biasana gitu kebanyakan. Kan biasa lahirna 3 kiloan paling alit normal nanti 2,5 kilo. Selanjutnya di dia aya stres. Mohon. Sekarang mutan. Udah ring teh asok stres ibu-ibu mah. Oh. Nah
kunaon stres bisa nyebabkan diabetes atau penyakit gula teh? Karena gula. Soalnya upami orang stres biasanya secara alami hormon organ ngaluarkeun hormon tadi ngaluarkeun seueur hormon glukosa atau hormon gula sehingga tadi itu di dalam tubuh teh banyak gulaan. Oh, itu ulah stres itu mah. Mah itu. Kena seueur uang teh stres mah. Kalau mah stres sama stres pantas ieu mah aduh segala sorangan. Anu salajengna ieu teh aya umur tah. Sami jiga rematik semakin banyak bertambah umur semakin beresiko kena Gula oge diabetes. gitu sama. Pasti. Oh gula oge gitu. Mohon. Oh. Nah, selanjutnya aya jenis kelamin tah ieu ge sami di sareng rematik cenah mah dina banyak penelitian perempuan anu kena diabetes. Oh, nya. Mohon. Selanjutnya ada pendidikan sareng pekerjaan. Nah, ieu mah cenah ieu mah nya upami pendidikanna tinggi mah jadi seueur hoyong terang urang jadi terang we harus makan naon upami anu biasa mah makan naon wae cenah engke teh pas tuana ujug-ujug diabetes we. Oh. Selanjutnya ada pola makan. Nah, ieu mah berhubungan jeung pendidikan tadi meureunannya. Jadi ai anu berpendidikan mah ieu mah maaf ya udah anu ieu mah pendidikan mah jadi pola makanan diatur nih. Secara abdi kan aya abdi mah agung ieu jadi naon we sagala dimakan ieu katakan khawatir ieu. Tua kumaha. Anda keluar sama kona. Keluar sama kona. Ya dari bohong aduh naon bahaya. Selagi sehat mah naon we. Lagi naon mah lagi ngamalus. Salajengna ieu teh aya aktivitas fisik biasana upami olahraga mah gula teh bakal turun oge. Olahraga itu mah. Turun rek ngorek itu kan. Tiasa anu paling simpel teh senang Jalan-jalan diabetes. pagi bisa. Nah, terus merokok oge bisa lompatna karena diabetes. Karena ngerokok. Nah, mungkin eta we meureunna penyuluhan rematik dengan sareng diabetes mah aya nu ditaroskeun tuh. Nah, upami teh aya nu ditaroskeun berarti abdi nu bade naros. Normalnya 150 nya gula teh gitu atau Upami nu puasa teh tadi normalna di bawah 120. Upami nu puasa, upami anu teu puasa aya nu nyebatkeun 150, aya nu nyebatkeun 180, aya nu nyebatkeun 200. Oh, segejala nya apa gitu. Kamari mah abdi pas nguriling di RW 5 teh nyata taringgi 300, 350. Oh. Cara manggampa 50 ke 400. Sami sareng bapak ge 400. Dan memang 200 memang jalan. Tapi rata-rata dulu taruh yang urut wae yang kayak gitu mah. Ari ibu masih ingat tuh bu makanan naon anu dipantrang nu hormati kan ibu hormati ge. Ya, berarti mah hewan campur kacang-kacangan gitu buncis, kacang panjang gitu. Itu hewan. Wah, mohon benernya ibunya. Gitu. Eta ibu Batik mah mohon tas terang ibu teh nya. Nah, ayeuna abdi bade ngajarkeun cara ngatasi masalah anu tilu. Kan tadi ibu diagnosa nanti masalahna nu kahiji nyeri, anu kadua insomnia, terus anu terakhir teh resiko ketidakseimbangan kadar gula darah anu tadi DM. Nah, anu pertama anu nyeri teh kan tadi aya dua carana, aya anu ku obat, aya anu teu ku obat. Anu teu ku obat teh aya dipijit, anu biasa ku ibu di bumi. Anu kadua ana tiasa distraksi atau pengalihan. Anu katiluna tiasa mohon dikompres ku cai hanet. Anu kaopatna tiasa ngadengarkeun musik atau murotal. Terus anu terakhir bisa guide imaginary atau ngabayang-bayangkeun anu pikasenangeun lah kurangnya. bungaheun bareto teh ah. Mohon. Bareto bunga pernah bareto teh. Ayeuna kieu. Karena tadi udah dibahas juga, nah jadi abdi bade ngajarkeun hiji doang nyata distraksi carana nafas dalam. Oh. Carana teh ibu tarik nafas nu dalam lewat hidung. Setelah itu tahan
2 sampai 3 detik. Setelah itu hembuskan lewat mulut. Nah, coba orang coba nyamunya. Sok tarik nafas. Tahan 1 2 3 hembuskan lewat mulut, Bu. Kali lagi, Bu. Tarik nafas. Tahan 1 2 3 hembuskan. Tarik nafas. Tahan 1 2 3 hembuskan. Nah, eta cara anu kahiji ejang ngontrol nyerina anu karasa ku ibu. Nah, sebelum ngalakukeun nu bieu kondisi orang harus rileks ya. Bisa sambil duduk, bisa sambil tiduran. Yang penting mah ibu ngerasa rileks. Terus tadi ngalakukeun tarik nafas anu lewat hidung, terus ditahan, terus dihembuskeun lewat mulut. Nah, eta dilakukeun ketika ibu ngerasa rileks, lebih rileks sampai nyerina hilang. Dia mah 3 kali teh ya we waktu gitu nya. Asli nama supaya sampai ibu ngerasa rileks. Ibu udah paham tacan? Oh, paham. Coba kumaha? Rileks, napas, tarik napas, Hembuskan ya. Tah, hembuskan. coba dipraktekin, Bu. Nah, mohon gitu ibunya. Nah, itu teh dilakukan sampai rileks, sampai nyerina teu aya deui. Untuk selanjutnya untuk masalah nu kadua sareng nu katilu, karena masalah nu kadua insomnia, jadi insomnia teh susah untuk tidur deui kan. Dia aya dua cara abdi gaduh 2 cara anu kahiji ibu kedah ngalakukeun kegiatan supaya ibu capek jadi tereh tidur. Anu kadua menurut Oktara tahun 2018 jadi ibu teh tiasa ngagunakeun murotal. Misal ibu gaduh HP ya di bumi. Ibu sesah tidur tah ibu bisa ngadangukeun murotal. Biasa apa nih ya? Gaduh ya, kurang kali mah aya. Nah, jadi Asok nyetel TV ya. upami teu tiasa ngadangukeun murotal bisa cara nu kahiji dengan aktivitas. Nah, anu kaduana nu katiluna kan diagnosana teh resiko ketidak efektifan kadar gula darah. Nah, yang pertama rencana abdi teh penyuluhan tadi kan atos penyuluhan. Anu kaduana ngajarkeun ibu senam diabetik. Nah, senam teh kan masukna ke aktivitas. Jadi lamun ibu tetiasa tidur, ibu bisa melakukan senam ieu. Selain bisa nyebabikeun ibu tidur, si senam ieu teh bisa mohon diabetes terus supaya aliran darah oge jadi lancar. Nah, carana ieu teh menurut Kemenkes atau Kementerian Kesehatan ieu teh bisa sambil duduk, sambil tiduran. Jadi misalkan ibu tos tidur ya tapi tos tiduran tapi sesah tidur. Nah, bisa ngalakukeun ieu carana selonjoran biasa dipraktekeun Bu. Ibu sok celonjoran tidak mah. Tah gerakan anu pertama si jari-jarina ditekuk. Yes, lakukan selama 10 kali. Sok 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nah, atos gitu teh gerakan nu kadua teh si kakina diangkat terus dikanapkeun sami di 10. Mohon 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tah, nu selanjutnya gerakan terakhir menurut Kemenkes ieu mah diputerkeun keluar. Diputer. So, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nah, eta jang anu diabetes sareng anu insomnia. Jadi upami kacapean mah meureunan lelah terus tereh oge karena tidur. Selain itu bisa ngelancarkan peredaran darah. Nah, mungkin itu aja untuk mengatasi 3 masalah ibu. Coba aya nu ditaroskeun deh ibu. Nah, upami teh aya nu ditaroskeun mah abdi nu bade naros.
Anu tadi jang nyeri teh abdi tos ngajarkeun relaksasi nafas dalam atau distraksi carana ibu masih ingat? Ya. Coba kumaha? Tarik nafas, keluarkan ke mulut. Mohon tarik nafas lewat hidung, ditahan heula 2 sampai 3 detik. Nembe dikeluarkeun lewat mulut. Tos paham teh nya nya. Nah, tos kitu mah sebenarnya saya pamit. Pamit ya waktu mah kita ketemu lagi nampai karena meureunnan ibu tadi kan karena tiga masalah tadi upami ibu nyeri, ibu bisa relaksasi nafas dalam atau orang diajarkeun. Terus selanjutnya upami hese tidur mohon tiasa ya senam diabetes, terus tadi ge mencegah diabetesna tiasa pakai senam diabetes. Kalau gitu saya pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh.